Unboxing. Tengo literalmente toda la semana esperando esta compra. Es bellísimo. Amiga, es que ¿cómo te voy a explicar esto? O sea, ve esos destellos. Bebé, es que tú no dimensionas el detalle, o sea, el destello de esto. La tela, la textura. Ay, estoy enamorada. Que aquí tiene su propio estampado. O sea, la calidad del papel es simplemente un 10 de 10. Me encanta, lo amo, lo amo, lo amo, lo amo. Adivina qué voy a hacer aquí. Déjamelo en los comentarios.